Ito po yung high pressure ng 4HL1-2. Yan. Ito po yung marking nyo kung mapapansin nyo. Yan. Tapos dalawa yung sensor nya. Ito yung fuel temperature sensor saka SCV, suction control valve. Tapos ito yung papuntang fuel line. Yan. Bali mga idol, nalinisan na natin dun sa laman loob nya. Yan. Di bali sa labas walang problema. Kahit maduming importante sa loob, nalinisan ko na yan. Sa mga nagtatanong, meron po itong fuel filter. Yan mahaba. Nalinisan ko na rin. Yan. Sasalpan na lang mga idol. Okay. Malinis na yan. Okay, maraming salamat. Peace out.